Dai ni chyoi pra ai, ban sa ai, laban shani ahkying aten hta e, grau re na anhte poi daw bat laban nhtoi hta e, rau rai na Karai Kasang a mungga kaw na jawm gun la na matu, lata da ai chyum ga lahkawng hpe hti na re. Luka a kabu gara shiga laika, daw kaba 24 kaw na 25. Dai rai nna, shanhte sit sa nna, "Madu e, Madu e, anhte mat mat wa makang nga ai," ngu nna shi hpe chyasu wu ai. Shaloi shi rawt nna, nbung hte hkaleng ni hpe daru kau wu ai. Dai ni mung zim mat wa nna, azim shazim rai nga ai. Dai rai nna, shi gaw, "Nanhte a makam masham gaw kanang rai nga myit ta?" ngu nna shanhte hpe tsun wu ai. Matut na, Marku a kabu gara shiga laika daw kaba 9, daw kaji 23. Kamsham ai myit rawng ai wa gaw hpa mung rai lu na ra ai, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Tsawra ai nu wa hpung masha ni e, hti lai wa sai, chyum ga lahkawng hpe lakap nna, dai ni anhte rau rai na Karai Kasang a mungga jawm hkam la lu na matu, ga baw hku na gaw, "Na a makam masham gaw kanang ta?" ngu ai ga baw hte dai ni anhte jawm n-gun la na matu, shawng nnan ga saw mayu ai. Luka kabu gara shiga laika daw kaba 8 daw kaji 22 kaw na 25 hpe yu ai shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw shi a sape ni hpe san ai ga san rai nga ai. Nanhte a makam masham gaw kanang rai nga myit ta? Tsawra ai nu wa hpung masha ni e, ndai ga san gaw dai ni anhte hpe mung san nga ai. Dai ni anhte ndai ga san hpe htai na matu gaw, dai ni anhte kaw ahkyak nga ai re. Tsawra ai nu wa hpung masha ni e, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam hpe yu ai shaloi, sara kaba langai mi tsun ai mabyin langai mi hpe i shawng nnan tsun mayu ai. Kalang mi sara kaba langai mi gaw sanghpaw hte shi sumtsan hkawm wa ai, bu hkawm wa ai shaloi, shi a sanghpaw gaw grai lanyan na gawt nga ai hpe mu lu ai. Laga sanghpaw ni shi jawn ai sanghpaw hpe lai mat wa shaloi, ndai sara kaba gaw sanghpaw gawt ai wa hpe sa san ai. Anhte a sanghpaw hte anhte hpe lai mat wa ai sanghpaw ni a sanghpaw mung maren sha re i, kata kaw jak mung maren sha re, engine power ni mung maren sha re, hpa majaw shanhte gaw anhte sanghpaw ni hpe lai mat wa ta, ngu ai hku na sanghpaw gawt ai wa hpe sa san ai. Shaloi sanghpaw gawt ai wa gaw tsun nga ai, shanhte a sanghpaw gaw jak lahkawng hte gawt ai re. Ya anhte sanghpaw kaw mung jak lahkawng lawm ai. Rai timung, anhte a jak langai gaw hten nga ai. Dai majaw, jak langai hte sha anhte gawt ai re majaw, lanyan nga ai, ngu na shi hpe, dai sara kaba hpe tsun ai. Ndai mabyin hpe yu ai shaloi, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta ahkyak nga re. Anhte hta mung, jak lahkawng hte anhte asak hkrung nga ni rai nga. Jak langai gaw dai ni anhte tinang hkum rai nga, tinang machye machyang, tinang bawnu, jak langai mi rai nga. Lahkawng gaw, jak langai mi gaw, dai Madu Yesu Hkristu rai nga. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam hpe yu ai shaloi, anhte lanyan nga ai, anhte awng dang ai lam, anhte n lu ai, hkring nga ai lam ni anhte kaw byin pru ai hpe yu ai shaloi, anhte jak langai hte sha anhte hkawm nga ai hpe mu lu re. Tsawra ai nu wa hpung masha ni e, dai ni anhte hkawm ai gaw, anhte a jak langai ngu na, anhte hkum, anhte bawnu machye machyang, anhte a atsam, anhte a marai hte sha anhte hkawm nga a kun? Dai ni, Madu ngu ai yawng hpe dang di lu ai, dai jak langai hte pawng nna, jak lahkawng anhte hkawm ra nga ga ai. Shaloi she anhte gaw awng dang ai, hkahkang ai, shaman chyeju hpring lu ai, asak hkrung hkawm sa lam hta anhte lu la na re hpe e, dai ni anhte ndai mabyin hte dai ni anhte n-gun la mai hku rai nga ai. Tsawra nu wa hpung masha ni e, ya hti lai wa sai. Luka laika daw kaba 8 daw kaji 22 kaw na 25 mabyin hpe yu ai shaloi, Yesu hte shi a sape ni, Galile nawng hpe e hka, li hte rap ai ahkying aten rai nga. Yesu gaw li ntsa hta yup nga ai aten hta byin ai mabyin rai nga ai. Ndai hta, nbung laru ni, hkaleng ni hta wa nna, li hpe lim wa magang rai nga wa aten hta e, sape ni gaw hkrit kajawng let, Madu hpe jasu wu ai. Shaloi Yesu gaw dai ni hpe jazim kau wu ai, daru kau ai. Mahkra Karai Kasang a hpung shingkang, Madu a hpung shingkang de ndai ni zim mat nna, Madu Yesu Hkristu gaw shi sape ni hpe san ai ga san rai nga ai. Madu hte rau nga rau pra ai, Madu hte rau yup rau sha ai, Madu hte rau hkawm rau sa ai sape ni hpe e ga, Madu Yesu Hkristu tsun ai ga san gaw, dai ni anhte hta mung san nga ai hpe e, dai ni anhte ndai mungga gaw anhte hpe sharin nga ai re. Ya ndai Luka laika daw kaba 8 daw kaji 22 kaw na 25 mabyin hpe yu ai shaloi gaw, Yesu gaw prat laru ngu ai, prat hkaleng ngu ai, Satan a agung alau lam hpe e jazim kau lu ai wa rai nga. Satan a agung alau hpe jazim kau wa ai wa rai nga ai hpe n mu lu ai. Lahkawng ngu na hta gaw, Yesu gaw prat a laru kaba, hkaleng kaba ngu ai, shinggyim masha a byin pru ai lawhpa myit, shinggyim masha hta byin pru ai pawt singdawng ai myit, myit masin de seng ai byin pru ai lam ni hpe e jazim kau lu ai wa rai nga ai. Masum ngu na hta gaw, Yesu gaw prat laru kaba, hkaleng kaba, shinggyim masha a sakhkrung hkawm sa lam hta byin hkrum ai, tsingyang tsingdam ni, hkrit hpa, kajawng hpa, shoi hpa lam, yak hkak jam jau ai lam ngu ai hkaleng ni hpe jazim kau lu ai wa rai nga ai hpe e, ndai hti lai wa sai Chyum ga mabyin hta dai ni anhte mu lu re. Dai majaw, dai ni anhte ndai Luka laika daw kaba 8 daw kaji 22 kaw na 25 hta byin ai mabyin hpe lakap nna, dai ni anhte sharin la ma ai lam ni, anhte hpe tsun nga ai mungga ni, law law nga ai re. Ndai kaw na ngai lam mali hpe ja tsun na re. Ya ndai mabyin hpe yu ai shaloi, dai ni anhte sharin la ma ai, anhte hpe tsun nga ai mungga, lam langai mi hta gaw, nambat langai gaw, shinggyim masha gaw hkrit chye, hkrit hpa chye ai myit rawng ai ni rai nga ai hpe i mu lu ai. Dai ni masha shagu gaw anhte tinang hpe roi rip ai, tinang hpe jahkrit shama ai, yak hkak ai jam jau ai hkrum wa ai ahkying aten hta masha gaw hkrit hkahpra ai myit rawng wa rai nga ai hpe mu lu re. Ya ndai mabyin hpe yu ai shaloi gaw, sape ni Yesu hte rau nga rau pra re, rau hkawm rau sa re, Yesu a lam hpe mung chye nga. Rai timung, laru kaba, hkaleng kaba ni hkrum wa shaloi, shanhte hkrit kajawng ai, hkrit kahpra hpe i mu lu ai. Dai majaw, ndai mabyin hpe yu ai shaloi gaw, masha gaw kamsham myit yawm wa jang, hkrit tsang ai myit law wa ai hpe mu lu ai. Dai ni anhte a sakhkrung hkawm sa lam hta, anhte a makam yawm magang, hkrit hpa magang, hkrit tsang ai lam ni gaw law wa magang, dai ni ndai mabyin gaw, dai ni anhte hpe shadum nga ai hpe mu lu ai re. Dai majaw, kasa Pawlu, Chyum laika hta kasa Pawlu gaw Timohti hpe tsun ai, 2 Timohti daw kaba 1 daw kaji 7 hta, Karai Kasang gaw hkrit chye ai myit anhte hpe n jaw mi ai, n-gun lagaw rawng ai myit hte jaw nga ai. Dai ni kamsham ai Karai Kasang gaw anhte hpe i hkrit tsang ai, hkrit chye ai lam ni hpe, ndai myit masin hpe anhte hpe jaw nga ai Karai Kasang n re, n-gun lagaw rawng ai myit, atsam marai rawng ai myit, nden rawng ai lam ni hpe Karai Kasang jaw nga ai, ngu na kasa Pawlu gaw Timohti hpe n-gun jaw ai chyum ga rai nga ai. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam hpe yu ai shaloi gaw, dai ni anhte kamsham ai myit anhte hta rawng ai rai timung, dai ni anhte hta byin hkrum ai mabyin, byin hkrum ai tsingyam, yak hkak jam jau ai lam pru ai shaloi, dai ni anhte gaw yawng gaw hkrit kahpra nga ai hpe, dai ni anhte mu lu ai. Dai ni anhte Myen mungdan hta byin nga ai mabyin masa ni hpe yu ai shaloi gaw, ndai lam ni rai nga ai, anhte hta kajawng ai, masha wa a shamyit ai, jahkrit ai, shama ai lam a marang e yak hkak ai jam jau ai lam ni pru wa a marang e, dai ni anhte shinggyim masha ni hkrit tsang let anhte asak hkrung nga ni, dai ni anhte mungdan hta mungchying masha ni byin nga mabyin rai nga. Ya anhte ndai gaw sharin la mai gaw, makam masham ngang kring na matu ahkyak nga ai. Makam masham yawm jang gaw, hkrit hpa tsang hpa myit gaw law wa nga ai hpe i, dai ni chyum ga hku na dai ni anhte hpe i, ndai mabyin de seng na anhte hpe sharin ya nga ai hpe mu lu re. Tsawra nu wa hpung masha ni e, lahkawng ngu na hta gaw, makam masham nga yang gaw, yawng hpe dang di lu nga ai hpe i mu lu ai. Ya ndai mabyin hpe yu ai shaloi, sape ni, laru kaba, hkaleng kaba ni hkrum wa ai shaloi, kalang ta Madu Yesu Hkristu hpe jasu ai. Madu Yesu Hkristu li ntsa hta yup nga ai hpe jasu la. Hpa majaw Madu Yesu Hkristu hpe sape ni sa su nga ta hpe yu ai shaloi, shanhte Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai a marang e byin ai rai nga. Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai a marang e, Madu Yesu Hkristu ndai lam hpe dang di lu na re hpe shanhte Madu Yesu Hkristu hpe kam ai myit rawng ai majaw rai nga. Dai gaw shanhte a makam masham rai nga. Dai makam masham a marang chyu sha, shanhte hkrit ai, tsang ai, hkaleng kaba ni, laru kaba ni jazim kau lu, hkring mat lu, ndai hpe mu lu re. Dai majaw, Chyum laika hpe yu ai shaloi gaw, Marku a kabu gara shiga laika daw kaba 9, 23 hta, kamsham myit rawng ai wa gaw hpa mung rai lu na ra ai. Dai ni anhte a myit kraw kata hta dai makam masham rawng nga yang, dai Karai Kasang, dai Madu hpe kamsham manoi manat nga yang, anhte hpa rai timung, galaw lu na, dai ni anhte Chyum ga gaw, dai ni anhte hpe sharin ya re. Dai ni anhte byin hkrum ai mabyin mahkra, tsingyang tsingdam mahkra, dai ni anhte hkrit tsang ai myit, kajawng ai myit, shinggyim masha re ai hte maren nga pra ai ahkying aten hta ning re lam ni hkrum matut wa shaloi, anhte a makam masham gaw dai lam hpe shazim ya lu ai, dai lam hpe awng dang ya lu ai, dai ni ndai mabyin gaw dai ni anhte hpe sharin ya nga ai re hpe i tsun yu ai. Tsawra nu wa hpung masha ni e, masum ngu na hta gaw, dai Madu gaw yawng hpe dang di ai wa rai nga ai hpe i mu lu. Ya ndai mabyin hpe yu ai shaloi gaw, Yesu gaw laru kaba, hkaleng kaba ni mahkra hpe jazim ai, hta kau ai, ndai lam shi lu galaw ai wa re hpe, dai ni ndai Chyum ga hta dai ni anhte mu lu ai. Sape ni n lu galaw ai, shinggyim masha ni n dang galaw ai lam hpe, shi a hpung shingkang, shi a mying ningsang, shi a mauhpa atsam hte, ndai ni lam hpe shi galaw lam lu ai wa re hpe, dai ni anhte ndai Chyum ga hta mu lu re. Tsawra nu wa hpung masha ni e, Karai Kasang gaw dai ni anhte shinggyim masha ni hpe gara hku hpan da nga a ta hpe yu ai shaloi, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 139, daw kaji 14 hta, hkrit hpa hte mauhpa lam hkan nna ngai hpe hpan da ni ai, na a bungli mauhpa bungli rai nga ai. Dai ni shinggyim masha ngu ai masha shagu hpe Karai Kasang gaw hkrit hpa hte mauhpa lam hta hkan nna, shi a bungli, mauhpa bungli rai nga ai hte hkan nna, dai ni shinggyim masha ni hpe Karai Kasang gaw hpan da ai hpe mu lu re. Lachyum gaw, dai Madu chyu sha mauhpa bungli atsam hte e hpring ai wa rai nga ai hpe e tsun yu lam rai nga ai. Tsawra nu wa hpung masha ni e, ya ndai Madu Yesu Hkristu hta gaw, dai ni yawng mayawng hpe dang di ai wa rai nga ai hta, dai ni shinggyim masha nang ngai myit masin hta pru nga ai, rawng nga ai lam ni hta, n-ga, dai ni anhte hta byin pru ai, dai ni anhte hta sharawng awng ai lam ni hpe mahkra hpe jahkum sup nga ai wa rai nga ai, shabyin ya nga ai wa rai nga ai hpe e, ndai Chyum ga hku na dai ni anhte hpe tsun nga ai hpe mu lu ai. Dai majaw, sara kaba langai mi gaw hpa baw tsun nga a ta? Dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta makam masham n nga ai wa a asak hkrung hkawm sa lam gaw, kun hku ngu ai ga si hte asak hkrung nga ai. Kun, mai byin na kun, galaw lu na kun, dang di lu na kun, ning re kun ngu ai ga si hte asak hkrung ai re. Rai timung, Madu hpe hkap la kamsham nna, Madu hpe tinang a hkye la Madu hku nna, Madu a lam hpe chye nna, Madu hpe kamsham ai ni a asak hkrung hkawm sa lam hpe yu ai shaloi gaw, teng sha ngu ai ga si hte asak hkrung nga re. Teng sha byin lu ai, teng sha awng lu ai, teng sha galaw lu na, ngu ai ga si hte asak hkrung nga ai hpe, dai ni shinggyim masha kamsham ai myit a rawng ai ni a asak hkrung hkawm sa lam, ndai zawn mu lu ai hpe tsun yu re. Dai majaw, dai ni anhte teng sha galaw lu na, byin lu na, awng dang lu na gaw, Madu chyu sha galaw ya lu na re hpe kamsham ai ni, anhte tai na matu ahkyak nga ai re. Hpang jahtum mali hku na gaw, ndai mabyin hpe yu ai shaloi gaw, masha gaw dai Madu hte rau asak hkrung ra nga ai. Shinggyim masha gaw dai Madu hte rau asak hkrung ra nga ai. Roma ni hpe shagun dat ai laika daw kaba 8 daw kaji 31 hta, kasa Pawlu gaw Roma hpung masha ni hpe, Karai Kasang gaw anhte a maga e nga nga ai rai yang gaw, anhte hpe hpyen ai maga de kadai wa mi nga lu a ta? Karai Kasang anhte hte nga nga ai, anhte maga de nga nga ai rau rai nga yang, anhte hpyen ngu ai anhte kaw ni wa lu na n re hpe tsun nga. Karai Kasang anhte hte rau nga yang, hpyen ngu ai, dai ni mungkan a laru, mungkan a hkaleng, mahkra hpe jazim ya lu ai, Karai hte rau rai nga yang, ndai lam ni kaw na anhte tawt lai lu ai hpe tsun nga re. Shinggyim masha a asak hkrung hkawm sa lam gaw, hkaleng kaba ni anhte ten jahku, anhte hkum chye ga ai. Laru kaba ni anhte hkum chye ga ai. Shaloi, dai ni anhte hkrai anhte, dinghkrai myit hkru na anhte hkrai anhte shagu shaja, anhte na bawnu machye machyang hte anhte sha asak hkrung nga yang gaw, anhte ndai lam kaw na n lu tawt lai lu ai hpe, anhte mu lu ai. Dai majaw, dai lam ni hpe jazim ya lu ai, dai lam ni hpe awng dang ya lu ai, Madu hte rau rai nna, asak hkrung nga lu na matu gaw, ahkyak nga ai hpe, tsawra nu wa hpung masha ni hpe n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, dai ni anhte hti lai wa sai, anhte Karai Kasang a mungga rai nga ai, Luka kabu gara shiga laika daw kaba 8 daw kaji 22 kaw na 25 mabyin hpe yu ai shaloi, dai ni anhte hkrai anhte a makam masham gaw kanang rai nga a ta? Anhte a makam gaw gara hku rai nga a ta? Dai ni anhte hkrai anhte bai dinglik myit yu na matu, ndai Chyum ga gaw tsun nga ai re. Yesu gaw shi a sape ni hpe san nga ai ga san kaba rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni e, dai ni anhte mungdan hta byin nga ai lam ni hpe yu ai, mungkan hta byin ai mabyin ni hpe yu ai shaloi, dai ni anhte a grup yin, anhte a asak hkrung hkawm sa lam gaw, hkrit hpa, kajawng hpa, tsang hpa, laru kaba, hkaleng kaba kata hta anhte hkawm nga ni rai nga ai. Ning re ai hkaleng kaba, laru kaba hkawm nga ai, anhte ndai hkaleng ni, laru ni hpe dang manga kau lu na, jazim kau ya lu na gaw, anhte a makam masham, dai Madu chyu sha dang di lu ai hpe kamsham manu ai malet let, Madu hte rau anhte asak hkrung na matu, ndai Chyum ga gaw, dai ni anhte hpe i n-gun jaw nga ai hpe i tsun yu re. Hpang jahtum hku na, myihtoi Esaia laika daw kaba 40 daw kaji 10 hpe hti let hpungdim yu ai. Myihtoi Esaia gaw, Hkum hkrit e, ngai nang hte rau rai nga nngai, hkum tsang e, ngai na a Karai Kasang rai nga nngai. Ngai nang hpe n-gun jaja nna karum na de ai. Gaja wa, nye dinghpring ai hkra lata hte ngai nang hpe sharawt na de ai. Madu a tsun ai Israela amyu masha ni hpe Esaia gaw shadum ai zawn, n-gun jaw nga ai zawn, dai ni anhte ndai Chyum ga kaw lakap nna, dai ni anhte jawm n-gun la ga, ngu nna, Karai Kasang a mungga hte e, dai ni ndaram mi karan kachyan ai re. Yawng a ntsa, ngwi pyaw ai, simsa ai, kabu gara ai, shaman chyeju hpring nga u ga. Anhte akyu hpyi ga. Sumsing lamu, ginding aga, nga yawng nga pra, tu matu hkrung mahkrung yawng hpe hpan majang tawn da nna, anhte hpe galoi mung yu htagu nga ai Hkristu Yesu, teng ai mang ai asak sumri sumdan ai, zaw nawng zaw wa u ai Yehowa Karai Kasang a hte wa e. Dai ni, Madu shaning 2021 ning, May shata praw 2 ya shani, Bethela Htingnu hta, Bethela hpung masha ni hte, ndai ram ni du sa nna, Karai kaw akyu jawm hpyi nga ga ai law. Karai Kasang Wa e hkap la nna shaman la ya rit. Lai wa sai bat mi tup hta mung nang wa up bau sin ai makawp e, anhte Bethela hpung masha ni, lu lu ga ai, lu sha ai, lu bu ai, lu hpun ai, langai hte langai mung hkrum shaga lu ai, langai hte langai mung ra magam bungli ni galaw ai, hkru hkru krat krat lu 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 sha ai. Dai gaw Karai Kasang a shaman chyeju san san sha rai nga ai. Ning rai shaman chyeju nhpaw n ya lu nga rai timung, anhte gaw shinggyim masha shinggyim hkumhkrang rai nga ai re majaw, n dum shami shut ai, dum nga nan shut ai, hpung a kanu kawa ni hte tsun shut shaga shut ai, ndai zawn re mara law law lu nga ga ai. Ndai zawn re mara mung bai kahtap galaw law, bai kahtap galaw law, n byin shangun u ga, sadi sahka hte chye nga lu ai atsam marai mung, Karai Kasang kaw na jaw bang ya re ngu na mung, akyu hpyi nga ga ai. Karai Kasang Wa e, anhte Bethela hta hpung htinggaw 300, hpung masha 3000 jan rai sai, ndai hpung masha 3000 jan hte yu nu hku nga ai hpung a kanu kawa ni, hpung sara ni, hpungtau ni, dawkli hkam ni, ramma ningbaw ni, dai hta sha n-ga, gawk hte gawk, nung komiti, la komiti ngu na hpaw tawn da nga ga ai. Ning hta na mung, langai hte langai, hpung hte hpung hte hkrum na, grau grau na galu kaba jat wa lu ai buga hpung shabyin shatai ya ra ngu na akyu hpyi nga ga ai. Karai Kasang Wa e, hpung masha 3000 jan hpe woi nu hku nga ai, hpung a kanu kawa hpung sara ni rai nga ai. Ndai hpung sara ni ntsa hta mung shaman ya rit, anhte hpung masha hte woi awn sa wa ai hta grau grau na, tsit lali ai, washat tu ai hka kau hte anhte hpung masha hte woi sa wa lu ai atsam rai, htingbu htingben makau grup yin ni anhte hpe yu nna kasi lu la lu na atsam rai, kasi jaw lu ai atsam rai, Karai Kasang kaw na shabyin shatai ya rit ngu na mung akyu hpyi nga ga ai law. Karai Kasang Wa e hkap na shaman ya rit. Karai Kasang Wa e, ya ten hta hpung masha ni nkau mi machyi makaw rai na nga nga ai, dai ntsa hta mada mara ya rit. Nkau mi asak kaba san rai yup ra kaw na mung n lu rawt re hpung masha ni nga nga ai. Dai ni ntsa hta mung mu ya rit, mara ya rit. Karai Kasang Wa e, mai tsai wa lu atsam shabyin shatai ya rit. Shanhte sha nga tsi hta Karai Kasang lawm ya rit. Mai tsai wa lu na, dai ni na zawn ngu na anhte rau sha chyawm nawku daw jau lu na atsam, Karai Kasang kaw na shaman jaw ya rit nga ai mung akyu hpyi nga ga ai. Hkap la nu shaman ya rit, chyeju jaw ya rit. Karai Kasang Wa e, grau na ning nna, Karai Kasang n ra sharawng ai magam bungli ni galaw hkrup ai, asuya hte nhtan shai na magam bungli ni galaw hkrup ai, hkyuk htawng rawng nga ai hpung masha ni mung nga nga ai. Ndai zawn re hkyuk htawng rawng ai hpung masha ni ntsa hta mung shaman ya rit, pru wa lu na atsam rai shabyin shatai ya rit, shanhte hpe yu nu hku taw nga ai, hpung wada ni, tara agyi ni ntsa hta mung kaba ai amu hte shaprai kau ya na, kaji ai amu hte shamat kau ai ladat hte lang na, pru wa lu na atsam rai, pru wa na, dai ni na zawn ning rai, anhte wu wu di di ngu jawm nawku daw jau lu ai atsam, Karai Kasang kaw na shaman jaw ya rit ngu na mung akyu hpyi nga ga ai law. Hkap la nu shaman ya rit. Karai Kasang Wa e, ya ten hta anhte Bethela a buga hpung hta hpung jawng ni hpaw nga ai, ma ni, laika ni sharin ya, Jinghpaw laika ni sharin ya nga ai, dai ni yawng galaw sa wa magam bungli ni ntsa hta mung Karai Kasang gaw shaman jaw ya rit ngu na mung akyu hpyi nga ga ai. Karai Kasang Wa e, anhte buga hta ramma ni nga ai re, ndai ramma ni ntsa shaman ya rit law, grau grau na shanhte malang kaja kanawn hkrum u ga, agung alau n hkrum u ga, kaja kaja mungdan hpe up hkang gwi lu wa lu ai ramma ni shabyin shatai ya rit, grau grau na kanu kawa hpe galai hpai ya lu ai atsam rai, kanu kaba magam bungli bai galaw sa wa lu ai atsam rai mung, shabyin shatai ya rit ngu na mung, ramma ni ntsa hpe ja ja ting ting akyu jawm hpyi nga ga ai. Hkap la na shaman ya rit, chyeju jaw ya rit. Karai Kasang wa e, grau na ja ja ting ting hpyi la mayu nga ga ai, ya ten hta, anhte 2021 ning, April shata praw 1 ya shani kaw na, anhte mungdan hpe tara rap ra ai, ndai sha shanhte n-gun lapa hte na ning na hkang nga ma ai Karai Kasang wa e, de ntsa hta mung Karai Kasang mung mu ya ra rit, tara rap ra ai hku na anhte yawng jahpawt shagu anhte kyawm hpyi nga ga ai Karai Kasang wa e, federal lu wa lu na atsam marai, nkau mi ngu na mung akyu hpyi nga ga ai Karai Kasang wa e, nkau mi ndai asuya magam bungli ni galoi tawn da nna, CDM hte shang lawm na nga nga dai ni ntsa hta mung, Karai Kasang wa e, shaman ya rit, nkau ni ndai magam bungli ni hta du htaw sai hkaw rai nna, machyi makaw rai byin taw nga dai ni ntsa mung, shalan shabran ya lu ai atsam, Karai Kasang kaw na mung shaman jaw ya rit ngu na mung akyu hpyi nga ga ai. Karai Kasang wa e, myu tsaw, myung tsaw rai nna, ni galaw sa nga ai, kanu kawa ni, ramma ni yawng a ntsa hta mung, Karai Kasang mu ya rit, mada ya rit, kaja kaja sha shanhte galaw sa wa hte, federal hte ging dan ai hku na, ra sharawng lu ai hku na, rap ra ai hku na, mai byin wa lu ai atsam rai, shabyin shatai ya rit ngu na, ja ja ting ting akyu hpyi hpyi nga ga ai law. Hkap la na shaman ya rit, chyeju jaw ya rit. Karai Kasang wa e, KBC mungkan hta ning rai nna, anhte hpe woi awn taw nga ai hpung a kanu kawa ni, hpung sara ni mung nga ai dai ntsa hta mung, shanhte ladat amyu hpyu hku na woi awn taw nga ai dai ntsa hta mung, Karai Kasang wa e, mu ya rit, mada ya rit, grau grau na anhte Jinghpaw amyu ni, kaja kaja sha lu wa atsam rai, federal lu wa lu wa atsam rai, shabyin shatai ya rit ngu na, ja ja ting ting akyu chyawm hpyi nga ga ai. Karai Kasang wa, KIO, KIA ni ntsa hta mung, ning rai rai, majan gasat nga ai dai ni ntsa hta mung, grau grau na shaman ya rit, Satan wa gap dat ai pala hpe n hkra ai sha, kaja kaja sha, machyi makaw n byin ai sha, salat mi de koi gam lu ai atsam rai, shabyin shatai ya rit ngu, galaw sa wa magam bungli ni yawng awng dang lu ai atsam shabyin shatai ya rit law. Karai Kasang wa e, dai ni dai hpawt ning rai sa chyawm nawku daw jau nga ai kanu kawa ni yawng a ntsa hta mung, Karai Kasang shaman ya rit, ndai bat ndai ram ni sa chyawm nawku ai zawn, du na bat mu wu wu di di ngu na, bai chyawm nawku daw jau lu na atsam mung, Karai Kasang kaw na shaman jaw ya rit ngu na akyu hpyi ga ai. Dai hpung dai hpawt ning rai nna akyu hpyi nga ga yang e, ndai palin hte mung ning rai nna, mawn sumlum dawn nga ai kanu kawa ni a ntsa hta mung shaman ya rit, ndai buga hkum hta hta nung na lam shagu hku na galaw sha taw nga ai kanu kana ramma ni yawng a ntsa hta mung shaman ya rit, dai hpawt ning nga na akyu hpyi nga ga yang, kaw ya ni mung mahkawn na rai nga ai dai ntsa hta mung, Karai Kasang wa shaman ya rit ngu na mung akyu hpyi nga ga ai. Karai Kasang wa e, dai hpawt ning rai nna, akyu nawku daw jau nga ga yang, Karai mungga hpe madat hkam la na rai nga ai, Karai mungga hte htawn tsun ya na anhte sara ntsa hta mung shaman ya rit, mungga hpe htawn tsun lu na wenyi n-gun atsam mung, Karai Kasang kaw na shaman jaw ya rit, anhte hpung masha ni mung hta la na la, hkan sa na, makam sham hta kri dung lu hkra, hkan nang hkan sa lu ai atsam mung, Karai Kasang kaw na jaw bang ya rit, ngu na mung akyu hpyi nga ga ai. Karai Kasang wa e, dai ni dai hpawt ning rai akyu hpyi lam ni, n hkum n tsup na re, n ging n dan na re, shaging shadan ya rit, shangang shakang ya rit, dinghku a baw rai nga ai, hpung a baw rai nga ai, dai hkye la hkrang la lu ai Hkristu Yesu mying ningsang gang da akyu ra hpyi kau ai, tsaw htum ai Yehowa Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Mungkan a laru hkaleng kaba ni mahkra hpe jazim kau ya lu ai. Ngwipyaw ai Madu, hkye hkrang la Madu, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la akyu ara, shinggyim masha ni hpe tsawra ai majaw, kasha shingtai hpe jaw kaw kaw du hkra, anhte hpe tsawra ai, makaw maga nga ai, bau sin nga ai, shaman ya nga ai, Wa Karai Kasang a tsawra nkau ngoi shawang myit kaba hte e, dai chyoi pra ai Wenyi a lam woi ai, ngwipyaw ai, kabu gara awng dang gak hkang ngang kang ai, galu kaba ai, simsa ai, shaman chyeju nlang hte gaw, dai ni rau rai nna, nawku daw jau nga ai matu hpang de sit shang nga ai ni, na a shayi shadang sha ni, langai hte langai a ntsa hta mung, Myen mungdan a ntsa hta mung, dai chyeju nlang hte gaw ya kaw na tutnawng dinggring rau n nga nga u ga law. Amen. Yawng ngwipyaw nga u ga law.